Ayan po. Ayan po yung kanyang buto. Ayan po yung kanyang singsing. Ayan po. Ayan po yung kanyang tatay. Kanyang tatay po, ayan. Ayan. Yung blue bar na yan, ibibigay natin yan kay Rex Pinancio. Shout out nyo pa si Rex Pinancio. Yan po. O, kanyang tatay. O. Yan po. Ay! Bibigay po natin yun sa ate. Ito po.